Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan at Tanya at taga Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan at Tanya, adaan asawa ken maysa nga anak. Daytoy adrama ti kadenggan ti amak, nang runa idi maipatpatangat ang pailaeng iti radyo. Daytoy nga mintiliwliwada kabayatan ti panagubrada iti pakitaltalunan na. Nakurapay ti pamilyak manang, manalon ti amak, katultulungan laang ti inak no kasapulan. Ngem tinakaikamangak ti makuna nga addaan manang. Nasaliwanwan ti panagbiag tinakaikamangak. Idi iyawis kanyak ti asawak ti panagkasarmi, medyo adda panagdwadwak. Gaputadyak pay unay am-am mo ti nakaikamangak. Dito'y met anabukel ti pakasaritaak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Nabayag mo tan nga gayan ayat ta. Kaya't ko mga agsimpata mo tan. Ha? Sigurado ka, Bob? Wen. Panawon mo tan tapno mang bukol tan iti bukod ta pamilya. Ngam, Bob. Diyak pa'y unayam amo ti pamilyam. Di kampay nasingad iti tunggal maysa.
manupay laang mat ngamin ti panangisurot mo kanyak iti balayo. Manano ko manusaan kayo pa nasingid. Agsisinangit kayong tumot laang ito nagasawatan. Maamakak ngamin. Baknang kayo. Da kami, nakurapay kami laang. Kan, kasla, mariknak namin adinak kayat ni papam. Sana po no dayta. Saan niya agpilpili ni papang itagbalin niya asawak? Medyo stricto lang tilangan ha, ngam nasingpet. Kasla kabutbut nga roda kasarsarita ni papang mo. Amom tanya, nagbalin lang nga kasi ito ugali ni papang. Manipod pinanawan na kami ni mamang, kasi murot iti sa bala lalaki. Manipod din, nagbalin mo ito na medyo stricto ni papang. Ngamin, di na kaya mapasamak kada kami tinapasamak yan kwa na. Numuna katagpada kami alalaki nga anak da ka ni mamang. Kasta ka di? Sa bagay, kaya't kumatan ti ising-singasing mo. Kaya't kumatan ti maadaan iti anak. Agyaman nga ron no kastatan niya. Sumuro takto iti balayo, takasaritak da nanang mo. Total, adatan iti husto nga edad. Datan tulatan ti makaamo amang plano iti kasarta. Uray iti huwes pa lang ti pagkasaranta. Tibusbusan ta para iti nagarbo akalay sa aramatan talaangan apang rugyan ta. Sigurado kay ti daytatan niya? O manugot niya tadag iti dadakkel mo? No huwes lang ti pagkasaranta? Maawatan da dayta. Ilawlawag kunto kadakwada. Tinapatag, makapagkalaysatan, Bob. Tanya, nalagsak ka kadimot lang ita, tanalpasan ti kalaysata? Siyempre mo't Kalpasan ti panaghani mo ta, agdiretsotan ni Jibalay mi ha? Ha? Ni, kunak na agyan talata iti apartment nga babangam. Aapay nga agdiretsota, Jibalayo ako nam. Kinasarita nak ngamin ni Papang. No, mabalin ka no? Agnard tapay lang ni Jibalay. Amumutan, agmay-may sana ijay. Nilaang nanalumin na katulong na tikadgadwana. Adamot namin ni Manong iti lugar da ipag ko. Kasta ka di? Apay adinak man laki nun sulta may papan iti day taabanag. Amumot asaan kami pala ang anasingad ka ni papang mo. Patsyak nga kinawatan kayong tumutlaeng. Nasingpat ni papang kunakmat. Ken, ti kayat ko kuma. Saan ka pa ilang agtrabaho? Tapno, may pamaysata ti buklin ta pamilya. No, kas pangarigan agsikog kanto ka naganak ka. Siguro, after 3 years, saan tula mabaling nga agtrabaho? Sige, no day ti desisyon mo. Iso ti matungpal. Kat, sapay ko ma, taawan to ti rungswa aparikot itinagbaetan mi kan ni papang mo. Sayat man, tasimbangput kayo niho. Wen papang? Agmano ak papang? Sige laeng. Wen gayam, nakasaganan ti sila niyo.
Insaganan ni Lumen. Agyaman kami, Papang. Saan ka ngagbabayin dito itanya? Kanawan di pagtanagam, taada ni Lumen ngagtagibalay. Saan kayong agdanag, Papang? Tulungak ni Nana Lumen kadagiti trabaho dito'y balay. Kabayatan nga awan pa'y ar-aramidak. Wen, Papang. Adan kadkadwa ni Nana Lumen. Siguradong agkatunusan da adwa. Sapay la ko mga rodeo. Akit ka sa no, Bob? Agsubli ka dinatagos iti trabaho? Saan pa'y, Papang? Ada pa'y makalawas sa live ko. Sige. Enjoyin niyo pa iti honeymoon niyo. Kabayatan na di ka pa'y lagsubli iti trabaho. Nagsublin ni Bob iti trabaho na. Mabat-bati akong diti balay. Nas ka natulungak ni Nana Lumen kadag iti trabaho na dito eh. Agasam ngay, tadwa kami anainayon nga si kaswan na. Sapay, adamad-madlaw ko kani Papang. Kasla palpaliiwan na titunggal garaw ko. Ipagarup na siguro na agdondon niya aklaang dito eh. Saan na mabalin? Kaasimot ni Nana Lumen. Sapay bumakat-matan. Maasyanak kan kwa na. Tunggal agalon na ti panagsakit ti bagina. Amok kan marik nakakaslada pa nagduado kanyak ni Papang. Amang ano ipagarup na amaaramid ko matinaramid kan kwa na ti asawa na. Masapol ama panagnakakanapod no ak ni Bob. Kat saan to ama pasamak iti pamilyami, tikas iti napasamak kadakwada. Manang Emmy, idiimbaga kanyak ni Bob nga asawa nga agnaed kami iti balayda. Nagsakit tinakam ko kankwana, gaputa di naman lainyo man kanyak tinagbalin a desisyon na. Impagarup ko idi ano agasawa kamin, rumbang laeng adwa kami nga agdesisyon. No pay agdwa-dwaak no kasanunto ti sitwasyon ko iti balayda, immanugo taklatan manang, kas panagrespetok iti asawak. Kadagiti damo nga aldaw a panagnaed mi iti balayda, nasaya at pay mati amin manang. Gapo ta saan pay nagsubli idi iti trabaho na ni Bob. Iso nga adda kanayon akad kadwak. Ngam idi simrekan iti trabaho na, nagbaliwan ti amin. Nariknak apalpaliiwan ti katugangak ti amin agaraw ko. Ngam ingkar karigatak asaan nga ingkan kano ti mapalpaliiw ko. Inaramid ko nga rod ti amin akabaelak tapno makatulungak kadagiti trabaho iti unag ti balay. Tultulungak ni Nana Lumen kadagiti trabaho na, ngam adda may sa trabaho at talaga adyak ammo. Iso ti agluto manang. No pay kasta, nagpasuro ak ni Manang Lumen, gapo iti ayat ko ang makaluto.
Talaga ka di mamut agluto, Tanya. Amok no dagiti simple laang alutuan papang. Pasensyaan nyo la kumanday talinutok. Sana bali ta insuro nakmat ni Nana Lumen. Entun mo minsan, di mo pakabiyangan ti panagluto. Maya mo nilumen ti mga rami di ti data. Ano pa iti masapol asurwem may papan iti panagluto. Uwan papang, pasensya kayo lakuman. Ang babi ko, asino itayon sa inobya manalay nga agluto atong galumay dito balay katagluto iti naima sa putahe. Ni Aliana papang. Nalay nga talaga nga agluto dayjay. May isa na chef iti may isa adakala restaurant di abroad. Nagsayatan nga'y. Nagasa tagbalin nga asawa natin nalay nga agluto. Huwag niya rod papang. O Tanya, mangan ka ha. Di mo't sikat nagluto. Rumbang lang nga mangan kay Tado. Bob. Ni, pati makter kayo papang. Nalpas kayo ka din anangan. Di yung paimot na ibusti ka ninyo. Tiyak kayatan. Ibagamlangan ka ni Lumen ka mga rami di ti merienda kan kape. Isulangan ti kana. Amo ka na sa hairkit imbaga itay ni papang. Di mon panunutan dayjay. Talaga kasi lang ni papang. Ngamawan kan ko na dayjay. Talaga na sa Iraq. Gaputa imbidam pa'y ti ex mo kan kuana. Amok na iso dayjay ti kayat ni papang aparakan ka. Iso akas ta unay pa nang idayaw na. Uray si sasango ak. Sana bale tar aramidam mo ti amin nakabailam. Tapnom ay ayukan ka ni papang. Basitla pa nagano sintan niya. Apa man na makaornong ta. Mabalintan ton ti sumina ka ni papang. Di mat kasta talaga ti plano ta. Awan ti panggap ta idi ang makipagnaed ti balayo. Ngam idi imbagam kanyak. Pinatgan ka nga uray ada pa nagduadwak. Taamok adi nakayat ni papang mo. Di ka kadagdanag Tanya. Matungpal to ti amin na plano ta. Apa man na makaornong ta iti pagbalay ta. Masanay kan tumot lang iti ugali ni papang. Basta ibagamamin kanya ka mapaspasamak kan ka dito ha. Tasyak ti makaamo ang makisarita kan kuana. Tanya, saan ka katiyaw masikuran nga dalang dito'y palay? Di mo't naggraduar ka? Apa di mo usaran ti inatal mo? Apa yasan ka nagbero kiti trabaho tapno matulungan mo't ni Bob? Kuwa papa, napagnumuan mi ngamin asa anak pala nga agtrabaho ita. Tapno maisagana mi ti amin. Nang runa inton agsikuga kon. Kat inton talon ti tawan ti anak mi, mabalin kon to kanon ti agtrabaho, papang. Anya, kaya yun ti mataan iti anak nga awan pa urnong yun? Awan to pa bukod yung apalay. Papang. Nakarkaro aron bang kumagtrabaho ka tapno matulungam ti anak ko ang makaurnong. Sana ritadta ka lang dito o nagtibalay. Kano mapalin, diyak kaya tapakibiyangam ti trabaho ni Lumen, ta sayang ti papasweldok kan kuana, no sabalit agaramid ti trabaho na. Maasyanak lang amin kanina na Lumen, papang. Nang runa no agalon na ti sakit ti bagina. Di mon pakibiyangan. Diyak kaya tapanunutan ti asawa nga alilaan ka dito'y balay.
Nasayata si Mang Petkan. Kunak no ag-overtime ka manan. Apay, mailiw kan kanyak tanya? Masansan ngamin di pa nag-overtime mo. Kat saan nga anamungan ni Papang Dayta. Amangan ka no nagsakit ka no kanayon ti pa nag-overtime mo. Kasta? Huwag gayam tanya. Di ka maik ikan diri balay? Amangan no kaya't mo tagtrabaho? Ha? Saan ka di asika tinagkuna sa anak pa lang agtrabaho? Tapno maipamaysa ata ti mang bukal iti pamilyata? Amok namin ngawan tararamidam dito balay. Amangan ko nak no masiksikuran kan. Gapo ka di tayong baga ni Papang mo? Aron bang laang nga agtrabaho akmeten tapno matulungan kang agurnong? Iso ang nagbaliw meten ti desisyon mo? Amom tanya. Pampanunutan lang ni Papang ti masakbayan ta. Kat naamiris ko ahustumat ni Papang. Ada punto na. Tapno makaurnong ta adagos. Bayam, taagbiro kak nga rodan iti pagtrabahwak. No dayta ti desisyon nyo nga agama. Anyamot ni Bob. Nagbaliw man ti pangadeng na. Gapo tayong bagakan kwa na ti ama na ti kasjay. Isumatan ti tungpalan na. Awan bukod na a disposisyon. Itala maamiris ko ti amin. Noan niya ti imbaga ti ama na. Isugayam ti sursurutan na. Sa anak la ko man nga imanugot idi. Adito'y kami nga agnaad. Tapno da kami la ko mati agdesisyon iti anyaman akayat may amapasamak iti biyag mi. Sige Arami deklat na noon niya ti pagayatan ni Bob. Tapno awan ti rumswa ariri iti nagbaetan mi iti asawak. Kastamoten kadakwada iti amana. Nagbaliw ti amin ang napagnumuan mi nga agasawa, manipod nagnaed kami ti ayan ti katugangak manang Emmy. Amin nga ibaga ti ama ni Bob, iso ti surutan na. Ngamtap no awan ti rumso ariri, nagtungpalak iti pagayatanda nga agama. Napanunot ko agapuman la iti daytoy, amangan no maya si dagtirik na kanyak ti katugangak, kat mapanunot na anapatag-unay kanyak ti asawa. Kat sabaliak, itinanglipot kan kwa na nga asawa na. Ngam talaga siguro anaangaw ni Gasa at manang Emmy. Gapo iti may sa apagteng, ajak pulos ni namnama. Kastoy ti marikriknak. Maulawak abigbigat. Kan kasla na alsam ti rusok ko. Nagdagsan ti riknak. Kasla marigatanak pa yung bumangon. O, kanya. Bumangon ka di tanta ni Aldawen. Mangantayon sakbaya sumrega ka di trabaho. Ay, Bob. Madi ngamin ti riknak. Maulawak. Ni, amang nanyamutan day tamarikrik ng tanya. Apay nga eh? Jakam. Ni, makabakbakwar ka? Agore ka? Amangan ba't na masikog ka? Ha? Masikugak? Ha?
Uwan nga paiso. Mga no masikugak. Diyak pa'y namin nagbinulan. Anya? Lukas ta, masikug kalakit din. Tinasayatan niya. Mapantag pa check up. Tapno maamuan tanupod no masikug kan. Anya ti ko nambab. Masikog ni Tanya? Wen papang, nagpa-check up kami. Katalaga masikugan ni Tanya. Pudno ti ko na ni Bob, papang. Kasano nga ron daytan? Nagsikog kan nga urawan pa'y masnob nga urunong iyo? Kasano lang ti biyagyo? Kunak man nagurnong kayo para iti pagbalayo. Papang, no kumatay di pa'y lang nga nagtrabaho ka, Tanya. Di nakaurnong kayo kuman. Di pa'y kumatinulungam ni Bob ngam saan mat. Tanda ka matla na ka matider dito'y balay. Papang. sana bali papang. Tinapatag, matari pa ito na imbag ti sikog ni Tanya. May parit kin kuha na ti may stress. Amangan nga minan niya ti mapasamak iti ubing. Wala, adda ka na kayo na ita. Di kay tumot na gananlan. Anya nga ita, di adamanan mainayo na pakanin nyo. Kakaasikan nga agtrab-trabaho, Bob. Kabailak papang, saan kayo madanagan? Kabailak, para iti pamilyak. Anyamot ni papang. Imbes ko maamaragsakan ta maadaanan iti apo ko manipod kadata. Ngam saan mat? Pasensyakan Tanya. Jakmat ni namnama kasi tagbalin na reaksyon ni papang. Bob. Amok na ti pagdaldalanam, sipod nagdalit ta dito'y balay. Kunak na agbaliw ni papang, kabayatan ti panagnaid ta dito'y. Ngam saan mat gayam. Di mo ko maguraan ni papang. Diyak kaya't nga darum so ariri iti nagbaetan nyo, gapula ang kanyak. Amo ka din na kaya't ni papang parakan ka. Ngam diyak guraan apulos. Tanya. Kaya't ko apanagnakan kan kuana no kasano ka kapatag kanyak. Nga uray kas di tipakpakita na kanyak. Diyak pulos guraan. Kaya't ko amapanagnakan na asabali akan ni mamang mo. Di kan to pulos panawan. Gaputa ay ayaton ka unay, Bob. Agyaman nakitiki naman nakaawat mo Tanya. Amo ka nagbindutak. No apay nga imanugutak ka dito iti pagnaidantay di. Katsapay ko mata mapakawanak. Asawa ka. Iso nga ipaay ko amin apan nakaawat kan ka, Bob. Naimbag man, ta nakapasyar ka, anak ko. Wan nanang, pasensya kayon, ta nabayag sakbay anak kapasyarak dito'y. Sa dinot ayan ni tatang? Ay, kas itisigod anak ko, adamanan ni taltalon. Amumutan ni tatang mo, kaya't na mairing pa sa dagos dagiti trabaho na. Iso anariwot pa'y, napaanan ni talon. Ay, kasimot ni tatang. Lakayon, nga magtrabaho pa'y laang. Di mo pagdanagan ni tatang mo anak ko. Kabailan na pa'y. Ada ko magagarak kada kayo nanang. Anya day ta anak ko. Ada ka di parikot. Awan nanang. Kinapudno na. Umay ko ipadamag kada kayo ang masikuga kon. Ha? Ay, talaga anak ko.
Ay na, maragsa kanak para kada kayo iti asawam. Kamaudyanan na, at dadton anak yo. Isungay mayak nanang, takayat ko kumati agawid pailaang ditoy. Kayat ko ti agnaad ditoy, aging ga iti makapagpasngayak. Ay, day talaga yam. Ay, sige anak ko. Umanugot nga tati asawam iti kasta a planom. Kamaawatan nak ti asawak nanang. Kayat ko ngamin amataripato ang naimbag ti sikug ko. Ay, sige. Adda ka di saan anasaya at amapaspasamak iti panagnaedyo iti balay dabab. Awan nanang. Kayat ko lang akabayatan ti panagsikog ko kat adaak ditoy. Iti kasta, adda kayo akadwak amang taripato iti sikog ko. Ay, nasaya at garod no kasta anak ko. Mala, pagsaritaan nyo na imbag iti asawam ti panagnaed mo pailaang ditoy. Ay, nasaysaya at paikuma no kadwam ti asawam. Di kay agdanag nanang, tapag saritaan mi day taabanag. Naggapuak iji ayan da nanang. Okay, kumusta da mo tengay? Nasaya at mat. Bob, adda ko maisingasing ko. Kat sapay ko mata maawatan na. Oh, anya day tatanya? Kayat ko kumati agnaed pailaang iti ayan da nanang. Bayat ti panagsikog ko. Tapno adamang taripato kanyak. Aging ga iti panagpasngay ko. Anya? Umanugot ka kuman. No kayat mo, ijay ta pala ang agnaed. Oh, Tanya, amok nga danon unag ang makagapo. No apay akilata na panunot mo dayta. Nga maawatan ka. Taparamot la dayta kada kayo tagbalinto nga anak ta. Nasaysayat pa gidi tapnusan ka mas stress. Maiparit namin day tayo tisikog mo. No kasta, umanugot ka, Bob? Wala, apay kit din na saan. Nataltalinain mo't lang di panunot ko. Naadda kay di puder da nanang. Taamok ang mataripato da ka na imbag. Bob? Kat di kagdanag. Tunggal Sabado, umianak ijay, tapno makadin na kayo. Anusan tapay lang tikasta set up? Aging gaiti makapagpasngay ka. Agyaman ak, Bob. Agyaman ak unay. Siyak tirumbang agyaman kan katanya. Katikang runa na pagyaman mga anak. Iso tinamarswa. Taimpaayan na kita asawa aman nakaawat akaskan ka. Ipatpatid ka unay-unay. Imanugot ti asawa nga agnaedak pailaeng iti ayandananang ko aging ga iti makapagpasngayak manang Emmy. Katkas iti Inkarina tunggal Sabado nga umay naksarungkaran ngam agawid matlaeng iti poder ti amana tunggal aldaw ti Lunes. Amok anang rikna ti katugangak iti kallaat a panagawid ko ngam patsek nga amuna ti makagapo.
Ti pagyamanak laangan iti Diyos, kat awan ti rimso aparikot, wano riri iti nagbaetanda nga agama, akas iti pagdandanagak. Diyak namin kayat asyak ti agbalin a rason, tapno agginura da nga agama. Ita, nakapagpasngaya kon manang Emmy, may sa analungpo a maladaga. Kat pagyamanak unay dagiti dadakkel ko, gapo iti nasayaat apanang taripato da kanyak. Agnanaad kami mutan iti maysa nga apartment, kat umadanin a makaipatakder kami iti bukod mi abalay, babaan iti panagsalukag ti asawak. Kanayon mo't nga ipasyarmi ti anak ko iti ayan ti katugangak, kat marikriknak, akas taunay ti panangipatag na iti apu ko na. Namnamaan mi nga agasawa, ababaan iti panangipatag na iti apu ko na kada kami, kat ininot a makaamiris, kan makamove on iti napasamak kadakwada iti katugangak a babae, kat mapunas ti amin a negatibo a banag iti panunot, kan barukong na. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Tanya. Tanya, pagayam ko, nagsayaat ka nga asawa. Ta itilikudan ti madi nga impakpakita kan ka ti katugangam, tinarigagayam latta tinasayaat a panaglalangan nyo, kat saan ka anapaay. Takas itinakunam iti surat mo, mariknamon nga ipatpatag unay ti katugangam ti anak yo. Kan nagsayaat ka unay a manugang, tadi mo impaidam ti anak mo iti lolo na. Sapay kuma tagnanayon ti kasta akababalin mo, tapno naragsak ken naannayas akanayon ti linnangan nyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan adante, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal daytoy a YouTube channel. Umunay ti amin, kayat ko ti agyaman kada kayo, taga po iti daytoy a YouTube channel, manggagan manan daytoy a programa, amay sa kadagiti kadenggan mi asang kapamilya, idi may patpatangatang pailaeng iti radyo. Pudno anakaladladingit, idi saanan ang mga ganday to'y manang. Ngam kayarigan mi tinadanuman atukak, idi natakwatan mi, ang mga ganday to'y iti social media. Ilingad naklaangan itinagan adante, taga Pangasinan, ngam addaak ita dito'y Canada, kas may nga OFW manang. Naawis matiriknak amang ipatulod iti padas ko, bareng makaibati iti adal kadagiti naayat amang tartarabay iti channel yo. Sapay lakuma, tamapagasatan met ama idrama. Adaan akon iti asawa anaamamok iti social media. Ngamrugyak ti agsalaysay iti baruak paylaeng, ken sa anak pay anakapan iti balasiw taaw. Ni, ape nagsapa kayo nakarubwat nanang. Masapol ang mapanak agangkat iti ilakok ita anak ko. Tiyenda itakat adu ti aggatang. Agaran mo sartayo pa yung arod nanang, sakbay arumar kayo. Uwan anak ko. Anyat oras ti klase maya ita. Madamdama pa'y nanang. Agi dalimanag kakpay dito balay, sakbay ang mapanak di pagadalan. Sige, makaamo ka pa'y lang arod dito balay anak ko. Ngam siguradom asaan ka amaladaw iti pagadalan. Wan nanang, di kayag danag.
Kenun gayam, orahin da kinton malum tadagasan kayo di tiyandaan. Agkuyog tayo inton nga gawid. Sige anak ko. Mangantaro doon. Tapno makapanak matan. Sigurado nga ado ti agangkat iti tagila ko da. Nanang, umadanin ti graduation mi. Ano dagiti masapol nga iring pasmi sakbay ti graduation? Ay, kasta talaga anak ko. Kitaam to dagiti kasapulan ang maisagana para iti graduation mo. Nang runa dagiti babayadan. Nanang, ibagada ka no into no maya Domingo. Kamaudyanan na nanang, agturpusak mo't langan. Kati kayat ko, no makaturpusak, saan kayo ito ngagla ko pa ijitsyandaan Agina na kayo matan. Ay na, bay anak kadila ang anak ko. Kabailak pa'y. Kanaan niya launa yun nga iti aramidak ni Tibalay no saan nakapaglakwan. Nanang, amo ka na bannog kan. Kasta una iti panagtrabahom tapno maisakad mo lang iti panagadal ko. Obligasyon ko day takas naganak anak ko. Ngam di na kayat asawan, amasapol asubadam ti panang paadal ko ken ka. Ngam rumbang lang asubadak nanang. Kayat kayo nga ipaayan itinarang aya panagbiag. Isakalpasan ti graduation ko. Ti kayat ko, agtrabaho kadagusen. Ay nasaya at day tapanggap mo anak ko. Masapol nga isaganaam mo ti masakbayam. Siyempre nanang, ngam karaman kay ti dayta. Ay, agyaman ako unay anak ko. Nanang, kayat ko kumatagtrabaho di balasiw taaw. Ado ti trabaho ita ang mabalin nga applyan. Iso kayat ko apadasan, bareng no mapagasatan akmet. Adakan ka day ta anak ko. Nasaya at day ta panggap mo. Ngam sikat ipampanunutak nanang. Kabaalam nga tatagmay-may sa ditoy? Awan to na ti katulungan nyo no bilang pumanawak. Di nakpagdanagan anak ko. Adamot na angkel mo di takabangibang nga ili. Anya ko matipagdanagam kanyak ngay. Sigurado kayo nanang? Anya kalakit din aya anak ko. Sige kit day, patuluyom day tapanggap mo. Anya ti amom, ang mga noadagur uray anapintas agasat ken kay ti panagabrod mo. Kat amok abapasamak day ta anak ko. Sapay la ko mananang. Talagang ado ti kayat ko amatunoy. Ado ti arapaap ko para kada tayo. Kat sapay la ko matatarabayan nak ti Diyos iti day ta panggap ko. Nasaya at ti panggap mo anak ko. Basta di mo lipatan ti kumararag iti namarswa, anyaman ti aramidem. Amok amagunod mo amin dagita. Awan ti imposible iti Diyos, anak. Ngam kabayatan ti panag-apply ko. Tulungan kayo di tiyandaan nanang. Tulungan kayong agla ko. Kahit kuman ba't ang mapadasan ti rigat yo itinumano atawan ang naglakla ko tapno mapagadaldaklaeng. Ay saanan ang masapul anak ko. Agin na nakakit day. Makabannog sa amot ti estudyante. Basta saan da ka malapdan nanang. Tulungan kayong agla ko di tiyandaan. Nanang, ada napintas nga ipadamag ko kada kayo. Day,
Kasta unay aragsak mo anak ko. Anya ka diday taadamag. Imawag ti agency ang nag-applyak nanang. Naawatak ka no iti may sa kumpanya di Canada. Ha? Talaga anak ko? Wan nanang, iso anak karagragsakak. Kamaudyanan na, makapanak matlangan iti balasiw tao. Kablaawan ka anak ko. Naragsakak parakan ka. Agyaman ak nanang. Masapol ang mapanak ka di Manila inton bigat. Masapol ka nung ag-report ka di agency. Nanang, dahituin di nabayag nga inururay ko. Kat ikarik, agbaliwan ti kasasad ti biyag tayo. Apaman ang makaadda ka di Canada. Nagmaymaysa ni nanang anang isakad iti panagadal ko, manipod pimusay ti amak manang Emmy. Iso nga inaramid ko amin akabaelak tapno makaturpusak iti kolehyo, kas subad ko iti amin a sakripisyo ti inak. Nagaplayak nga rod iti trabaho iti balasiw taaw, kat napagasatanak met anaawat iti Canada. Kasta unay aragsak mi ken ni nanang iti daydi akanito manang Emmy. Nang runa kanyak, tatalaga aday jay ti tinartari gagayak, tapno maipaayak met iti nasaliwanwan abiyag ti patpatgag unay nga inak. Saan ang nagbayag, nakapanakon ijay Canada, manang Emmy. Hello nanang, kumusta kan? Nasaya at akmat anak ko, di nakpagdanagan. Sika nga'y, kumusta ti biyahem? Mayatmat nanang. Medyo nawatiwat lang ti biyahe ngam. Mabay ni ti asi ti Diyos. Nakadanon nakmot dito yung awan na pasamak nga aberya. Ay, agyaman akto kasta. Kaano ka nga'y nga agriport iti trabaho? Inton sumarunong aldaw nanang. Excited ak nga ruden. Hun gayam, adakadwak dito pagyan na kamay samot lang nga Pinoy nanang. Iso ang medyo na bang aranak, idinaamwak at ika-roommate ko, kat Pinoy mo't lang nga padak. Nasaya at mo't anak ko, tapno saan ka maikawa. Aganad ka dita laglagi pam, agmay-may sa ka dita. Anadam, ti salun at mo. Wan nanang, kanin bagamot lang ti roommate ko, ngawan ka no ti pagdanagak. Tado kami a Pilipino ti pagtrabahwak. Agananad kayo ti tananang Sa nabalit binilin ko mo na uncle. Apasaray, sarungkaran na kayo. Ay, isumot lang ay dinamuan na nga ag-flight kan. Imay adagos ditoy. Tayat na kano amaamuan no nasaya at maglaang ti kasasaad ko dito'y balay. Ekspektarin nyo akanayon di na uncle, nanang. Takas sa timbilin ko kunkwana. O sige nga Rodan, agi na kayo mutan. Umawag ak tumanan. Tawanan din ang palabas. Manipod na kagtengak dito Canada. Agyaman na kiti Diyos. Tanakatumpungak iti nasaya at trabaho dito Naipaaramit ko mo ti balay medyo Pilipinas. Kan kang runani di amin.
Saan nga aglaklako yung tiyenda ni Nanang. Naipaikon ka ni Nanang ti tinartari gagaya ka pa nagbiag para kan kuana. Siguro, panahon mo ten tapno panunutak ti may papankanyak. Ti para iti bukod ko abagi. Kaya't kumutan ti madaan iti bukod a pamilya. Sa bagay, naibagak mo ten day ta ka ni Marisa. Makatawanan ni agayan ayat kami. Kaya't marikriknak mo't anapod no kanyak ni Marisa nga oragin na dayo kami. Kat marikriknak, isuntag balin na katakunay-nay ko itibiyag. Hello Marisa, kumusta? Kailiw ka una yan. Kasta akmat Dante. Nasayaat kami mat ito'y kanitatang. Iso na lang ta medyo darikrik naan na. Amo mat ti lumakay. Natangkan tumag namin ti ulo na. Kanayon na sumurot ko ni Manong. Tsaka mo no sa dino ti papapananda. May bay amon tapno makaaliwaksay. Narigat mo't ano at dalaang di tabalayo. Angam no daduma. May sungsungmat ka ni Manong. Mapanda makipalpalot. Sana bali basta saan na ka na yun. Sa bagay. Sugal mo't laang dayjay. Makamkamtod lang arutan ti tao kadagiti pagkasapulan diti balay. Mapanda pa lang makipalot. Baybay amon. Wan gayam. Ipawit kun to gayam itong katapusan ta allowance mo ha. Kan nayunak tumutan para kadagiti dadong mapay pagkasapulan nyo dita balayo. Nakababainan kan ka Dante. Kanayon ka nga agi patulod. Saan na kami mo't nga obligasyon? May sata yun to na pamilya yun to makapagkalay sata Marisa. Sino nga'y tagtitinulong no saan ada tayo matlaeng? Agyaman nak Dante. Basta nada kasapulan nyo ibagam laeng tamang ipatuloda kiti kwarta. Di kagbabain Marisa. Kahit ko lang nga paniknikan ka ni tatang mo, anapod no akin ka. Agyaman akmanon Dante. I love you. I love you too. Aganad kayo dita O sige nga Rudan, umawag ak tumanen. Bye! Marisa, nagpawit ka din iti allowance mo, ti kayan ayat mo di abroad. Adan tatang, kaalalak la itay. Apay aya? Magtad ka man, mate. Awan pa'y maramat mi ka ni Manong mo itong madamdama. At ang amin derbe, kahit mapan kami manot bareng mapagasatan kami itaan. Saysayangan nyo lang ti kwartayo dita tatang. Nagbit ang maibus ti kwarta dita. Madamdama, awan man kwartata yun. Kababain mo ti dawat ka ni Dante. Unay, rumbang lang nga gipaw itata kaayan-ayat na kangarawd. Kanwan gayam, ang mga mahiritampay, ibagaman tayo paaramid na tibalay tanay, agir-irigan. Kasanon no biglang agbakasyon di tayo. Alangan mo takas tibalay, adanunan na. Kasla mabainak sa amang ibaga tatang. Ay, katpadasam lang apay nagkapoy kamutan. Ano di amam, no umanugaw. Di nasaysayat manan. Ano saan? Ibagam nga utangam, di pawit lahat no saan ka amabain akas itikunam. Sige tatang, padasak bareng kayat na. Nagalas ngagpayson ti balay tayo. Di tayo pa'y maipaaramid mo't. Ay, kasana bala at adamutan day takayan ayat mo nga istit side. Di maipaaramid tayo nun taon ti balay. Ure kita Sapay kumarod ta umanugot tatang. Sapay kuma.
Kas itinakon-nakon, kaayan ayat ko ni Marisa manang naamamok iti social media. Nagbalin kami nga agayem, aging ga iti nagbalin kami nga agayan ayat. Nasingpet ni Marisa manang, katkas agayan ayat, nagbalinak anaparabor ken kuana. Binulan apaw itak iti allowance na, kastamet no adda sa bali a pagkasapulan da. Ipapaay ko latta dayta. Kayat ko ngamin a panagnakan iti pamilyana, anapudno akkan kuana. Iso nga amin akita ti tulong, basta lakit di kabaelak, ipapaay ko. Agingga iti naminsan aya awag ni Marisa. Hello Marisa, naawat ko ti chat mo, iso nga'y mawag ka kadagos. Pasensya kan, Dante. Ay, gayam, naawat ko dyan patulod mo nga allowance ko. Adamin kaya't akid daw ni tatangken ka. O, anya da jay. Sige lang, ibagam. Kaya't ngamin ni tata nga ipasimba di balay mi. Ngamin nagirigan. Manipod di jay napalabas sa bagyo. No, mabalin ka no nga umutang iti kwarta ken ka, tapno maipasimpamin. Ni, apay nga talaga nga imbagam. Nabayagan day din na udi abagyo, saan ka di? O di na ipatarimaan ko man day ta, no imbagayo adagos. Mabainak namin, Dante. Si kalarudan ti mangipatpatulod iti allowance ko ang mairanranod da dito'y balay. Iso akas lang mabainak kun amang ibagamanan ken ka iti pagpatarimaan mi dito'y balay. Saan ka di nga imbagakmat kan ka, ano adda ka sa pulan nyo, ibagamlaan kanyak, tatumulungak. Anyat serbi na nga gayan ayat tangay, no dagita abanag katyak pa'y makatulong. Ay na, agyaman nakarod no kasta. Sigurado maragsakan ni tatang, numaamuan na apautangam iti kwarta. Saan nga utang da ito'y Marisa? Tulong ko da ito'y. Iso asaan na rumbang nga pabayadak. Bayam, ta iti kabitan na panawen, mangipaw itak iti pagpatarimaan nyo iti balayo. Nanang, naipawit kong ti kwartayo. Mapanyan to langan irwari ti bangko. Kanwan gayam nanang. Ninayunak na iti 50,000. No mabalin, kaya't kada kayo kumatimangipan iti lugar da Marisa. Agpakadwa kayo langan kan uncle. Kaya't kung may nada kayo mismo ti mangyawat iti kwarta kadakwada. Ganap no mamamoy mo tan at agbalin na balaiyo. Nagdakkel mo tanday taakan ti dadanak ko. Pagpatarimaan da iti balay da nanang, takasi damit. Nadadaal ka no ti balay da gapu iti napalabas sa bagyo. Kaya't ko ang masorpresa ni Marisa nanang. Kaya't ko ang makita yung muti lugar da. Pagpaspasyaran yung muti na kan uncle. Ay, anak ko. Diyak pa'y nakita ti lugar da kat. Kandiyak pa'y naamam mo ni tatang na. Tag may samot no mayagpasyar dito'y balay ni Marisa. Wan nga rod nanang. Iso ada kayon ka na uncle ti mangitulod iti kwarta iti lugar da Marisa. Di ibunong mun aday tabara ha Marisa. Mabitlaang atatang, suksukag pa yan na imbag. Nay, agtaya kayo pa ya. Un ka day. Oh, da kayo nga, agtaya kayo na. Malah darasan nyo tapno makaado tayo. Madamdaman tun tayo merienda yaw. Agay ayam tayo pa'y, agsugal tayo. Ay baga Pikachu apo. Adan samot umay makisugal. Ha? Tatang, ninanang ni Dante dayta.
Da kayo matgayam, nana. Kalaat man da ito'y ayo umayo. Kayat ko nga makita to'y lugar yo. Kayat ko amaam mo ni tatang mo. Sugalan mo't gayam to'y balayaw. Kabsat. Kasla pagpalpalabasan mo lang iti oras na ikaw. Kasta ka de. Mayat mo't gayam ti pagpalabasan nyo iti oras dito. Kwa nana. Iso ka din ni tatang mo, Marisa? Uwan nana. Iso ni tatang ko. Tatang, ni nanang ni Dante. Nasaya at nakapasyar ka dito. Ayan may balae. Balae ko na ata. Tandaan mo ta nagkasardag iti anak ta. Kasta ka di. Dumanon kayo di tabalay, nana. Pasensyaan nyo laangan ti balay mi. Saanan? Inton maminsan ton. Ang mga makaistorbo kami pa'y iti panagsugalyo. Sige, ibagak to laangan iti anak ko. Nakadanon kami dito'y lugaryo. Nana? Sige, saan kami nagbayagan? Mapan kami, kabsaat. Marisa. Agpaiso ka diti kunayo, nanang. Kas di abuya tinadanan nyo iti lugar da Marisa? Ay na, anak ko. Ultimong tupay ni uncle mo kat saan apulos anak katagari iti naimatangan na. Kas jay gayam ti aramid da iti anak ko. Kat nakarkaro amas daaw ka, no ibagakken ka, nga imbang ka ni Marisa ti sugal. Kasta ka din, nanang. Naimbaglangan, tada kayo mismo tinapan iti lugar da Marisa. Kat nakita yu ti husto akababalinda. Ay, masyanak ka anak ko. Kanayon kang agpaw iti allowance ni Marisa. Ganda dumapay a pagkasapulan da. Ngamkas jay laang ti papapanan ti pagbambanugam. Sugador mo't gayam ni Marisa. Kastamot ti pamilyana. Dayjay mo't gayam ti pagsapulan da. Inaramid dan asugalan ti balayda. Ay, naimbag nga raw tawan ti agireport kadakwada. Tano saan, matiliw da aminan. Kunakno na saya ta pamilya ti nagtaudan ni Marisa. Iso mismo ajak impagarup akas jay ti aramid na, nanang. Iso nga agpanunot ka na imbag, anak ko. Sayang, ti pagpambanugam di tabalasi utaaw. Nanang, katagyaman ak unay kada kayo itimbagayo kanyak. Agyaman ak, nanang. Nagawid ka, anak ko. Apay adi mo man lang na ibaga nga umay kagayam agbakasyon. Talaga kaya't kayo sorpresahan, nanang. Kastamot ni Marisa. Isadyak imbagbagang agbakasyonak. Nasayaat mo. Tapno baka pagsarita kayo nasayaat ka ni Marisa, anak ko. Amok nga ay atum-unay ni Marisa. Iso at tarigagayak ang makapagsarita kayo. Tapno maurnos yu ti amin. Kanayan nga umawag kanyak, nanang. Jack sinong sungbatan. Nawa na nakitiganas kinkwana. Gapo iti kasya na amwak manipod kada kayo. Jack ko makayat nga ibagakan ka, anak ko.
Ngam na sa isaya at no maamwam ti amin, itata na sa papay. Diyak kayat nga awan pagmamaayan ti panagsakripisyom iji abroad, no kastamot gayam ti mapaspasamak. Di kayag danag nanang, sarakak ni Marisa. Agpayso, anak ko. Wan nanang, ngam saan natapno urunusak ti amin iti nagbagtan mi. No di kat tapno makiwin na swasa kon kankwana. Ha? Ngam kayat ko makita ti kinapudno nanang. Total, saan mat ni amo ni Marisa nagawidak? Ay, nasaysaya at pa'y anak ko. Tapno maimatangam amismo, tipudno akababalin ni Marisa, ken ti pamilya na. Sige, magbitay na. Diyos ko. Suksok ko na. Pudno gayam ti amin. Ay, di tayo. Siya kun amis mo ti makaim-imatang ita. Iti na ibaga kanyak ni nanang. Nakatayakan. Mismo ni Marisa ti mga ibang bangka iti sukal di tabalayda. Kaya ka mo to na. Katuray lang makitan ti kinarakaran na gapu iti suot na. Kabayatan ti panang ibang bangka na iti sukal. Napalikmutan iti lalaki ni Marisa. Kabayatan ti panang ibang bangka na iti sukal. Kat nakadkadlaw at idaduma alalaki ang nakapalikmut kan kuwan. Sa bali ti pinsarda. Anyakat gaya mo na klase ti babae ti kaayat-ayat to. Ang pakita kada Marisa, kastamutan kada iti kapamilya na. Masapol ang makasarita iti personal ni Marisa. Unay ti panakaklaat ni Marisa, kastamutan dagiti kapamilyana, apaman ang nakita dakma ng Emmy. Pudno gayam amin nga imbaga kanyak ti inak. Kan adda nakasarita kakaarubada, nga isu ti nakaamwak, apamilya kanu iti sugador da Marisa. Inaldaw kanu akasjay ti aramid da. Iso anas daaw da, idi ipadpadamag ni Marisa, adandanin makikalaysa, iti adda, iti balasiw taaw. Kasla nagtupak kanyak ti langit, iti dayjay ana imatangak, kan naamwak manang. Gapo tati inayayat ko a babae, kan inarapaap ko nga agbalin akatakunaynay ko iti biyag, kat kasjay gayam ti kababalin na. Agyaman ak unay iti Diyos, tasaanak ana ilawan iti may sa babae, asaan ama ikari iti isagsaganak ana pintas ama sakbayan. Kan ti may sapay apagyamanak, saan nga intad ni nanang ti kantidad apapaited ko kadakwada, ana aramat ko malaeng iti awan kaes-es kan na. Itamanang addaak manan dito'y Canada. Napakawan ko ni Marisa. Ngam aging gaita, diyak pa'y lamalipatan tinakasang anapasamak kanyak. Mangnamnamaak, adumteng to ti panawen a masarakak ti babae at talaga apara kanyak.
Daytoy tipadas ko manang. Tuy pagayam mo, Dante. Dante, pagayam ko pudno anagkas ang tinapasamaken ka. Ngam agyaman ka taaging gaan na sa papay, kat natakwata mon ti husto a kinatao ti babae, adanda ni nakailaw anam. Kan nagasat ka pagayam ko, taadda pay laeng ni nanang mo akanayon amang tartarabay kan ka. Pudno a narigat ti makalipat, nang runa iti tao nga impat patag mo unay. Ngam amok adumteng to ti panawen a maka-move on ka, nang runa no dumteng ton ti babae a naitani para kan ka. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Di pa kasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Feli at taga Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Sakbay ti amin kayat kayo akablaawan, kastamotan ti amin anaayat adumdumngag iti YouTube channel yo. Ilingad na klaangan itinagan a Feli manang. Agmay may saak nga anak, kan ulila akon iti ama. Nasaya at mati panagbiag mi, gaputa da pwesto ni nanang iti tiyandaan. Kat pasaray tumulong akmat nga aglako no daytay awan klasek. Nagipatulod akmat iti surat manang, tamang namnamaak amapili mat amaidrama ti pakasaritaan nga isalaysay ko, tamamati ak apakaagsawan daytoy itinabalitukan nga adal. Ipalubos maman nga rudmanang, arugyak ti agsalaysay. Nga oras mo manang. Nay, si kamot gayam day taading ko. Naimbag man tadim magas ka dito'y pwesto. Wan manang taad ako maghagarak. Adya day taading ko. May papankan ni Henry. Kaya't na nga mintagtuloy nga ag koleyo talaga adya akong kabala na pagadalan iti koleyo. Amumot na paggusto lang ti mabirberukan mi kaniipag mapagbiag mi iti inaldaw. Sa dapay dagiti addi na nga agis eskwela. Ay talaga nga rod apursigido nga agadal no kasta. Wan nga rod manang iso ang masayangan akmat. Sapay nagngangato dagiti grado na. Kat anya nga iti maitulong ko o ading ko. Ko manang. Kaya't kano ni Henry ti umay tumulong dito yung pwesto, tapninton makaornaw makapagtuloy tumot lang nga agadal. Nay, nasaya at day taan na panunot na no kasta. Ang ti kayat ko kumakot agyanan ay jay balay, tapno adamot kad kadwami kan ni Feli. Umanugot ka kaday. Adda kad ni Henry day tamanang no kayat na. No siyak, umanugot taktap no adang agpay sukadwayo ko ni Feli iji balayaw. Ay no kasta nga road, paumayom to intod bigat iji balay, tapno agsarita kami. Ay uwan manang, katitapay laeng agyaman na kun kan ka. Naimbagtada kayo nanang. Apag iso, nakaluto akon. Agina na kayon, tamangan tayon ton. Ay, uwan anak ko.
Ay, makabanog mo, tagmalmalum nga da ija pwesto. Pasensya kayo, nanang. Nagado nga mintin lepas mo ija pagadalan. Isasaan kayo ang natulungan ija pwesto. Ay, talaga kasta ti dandan ni agradwar anak ko. Saan abale, tano makalpas kan. Makatrabaho kanton iti kayat mo apagtrabahuan. Ay, un gayam, imay itay ija pwesto ni ulitag mo a Pedro. Nasayaat man ta nakapasyar, nanang. Imay na imbaga, akayat kanon ni kasinsin mo a Henry, ti tumulong ije pwesto. Tapno inton makaurnong, adanto kano pagkolehyonan. Saan kami na nakabailan da ulitag mo a pagtuluyan iti kolehyo. Sapay na saririt nga ubeng. Di nasayaat, nanang, tapno adakad kadwayo ije pwesto. Ay, sumat ti kunak. Imbagak nga rod apa umayon na dito balay inton biga, tagtungtung kami. Nanang, kasarita yo anasayaat. Kaasimot no di dagaya man pagtuluyan nga agadal. Nasa ukanyak ni tatang mo, akayat mo kano ti umay tumulong ije pwesto, tapno makaurnong ka iti busbusam to nga agadal. Wanandi, kaasimot nga minamang isaksaka iti panagadal ko da tatang. Iso nga itata nakaturpusa ko niti high school, kayat ko kumatag trabaho, tapno makaurnong ak iti pagtuloy kuntong agiskwela iti college. Nasaya at da itaan na panunot mo kaanakan. Ang tikayat ko, agyan ka kumadito'y balay, tapno adakad kadwami ka ni manang mo afele. Imbagak daytan ka ni tatang mo, katsi ka kano ti agdesisyon. Kasla ka babayin samot, anti? Nagnada kong diti balayo? Saan, Henry? Kan kayat ko, ibilang na kami nakapamilyam. Total, saan ka matasabsabali ka na kami? Kayat ko nga ibilang mo ni manang mo afele, kaspudpud no akabsat mo. Ay, kayat ko lang na, auntie. Katagyaman na kada kayo. Ikarig nga ramidok ti amin nakabailak at tumulong kada kayo, auntie. Ito mo nang aldaw mo ije pwesto, ading ko. Nasayat mo't manang Feli. Talaga nga adugan taggatang ije pwesto nanti. Wan, ading ko. Nang runa dagi ije addamot istorda. Ag wholesale pa'y ngamin ni nanang. Iso nga ije pwesto nanti paggatangan da iti tagilako da. Makapayat nga taglako manang. Kaasimot gayam da anti. No dudwada iti kadwa ng aglaklako. Iso nga rod anasaya at taimay ka. Iti kasta, saan una yan amarigatan ni nanang? Taadakan abaunan na no adda masapul nga aramiden. Manang? Nang runa itata graduating akon. Danda ni Jakon makapan ije pwesto at tumulong ka ni nanang. Nagado nga mintirumbang amairing pa si pagadalan. Di ka matanagan manang. Tada ko na tumulong ka nanti. Imbag ka pa'y ngarod manang Feli. Tatanda ni ka nagturpos. Arapap kumot ngamin dayta. Di ka madanagan ading ko. Dumtang tumatlaang kan katikastoy. Basta agsingsingpet kan aggaggagat ka. Matunoy mong tumatlaang amin nga arapaap mo itibiyag.
Nagasat kami manang, tasimangbay kada kami ni Henry akasinsin ko, nga imbilang kon apudpudno akabsat ko. Nagagat, nasingpet, ken natulnog ni Henry. Maragsakan akmat manang, takasla na addaanak itipudno akabsat, akabinadang mi kaninanang. Pasaray agawid mo't iti balayda, tapno sarungkaran na daulitag ko, ken dagiti kakabsat na. Ket tunggal sumangpet iti balay, adda imot na anat natengken prutas, nga aggapo iti balayda. Nagtultuloy nga rod ti kasjay akababalin ni Henry manang. Agingga iti maysa nga aldaw. Anya ti padagko na may iti kasinsin mo, Feli, anak ko. Awan ti makonak nanang, nasingpet kan nagagat ni Henry. Nagasat tayo nga rod, tasimangbay kada tayo. Ay nahon anak ko, kan makitak matigaraw na, nang runa ijitsindaan. Kasla sana mabanbanog. Talaga apursigidong agtrabaho di kasinsin mo. Wan nga rod nanang, kan kasla na daanak iti instant akabsat. Talagaan nalagaan tirik na kankwana. Kasla kabsat ko na talaga. Ay wan nga road. Kan nasayaat mo't anak ko. Iti kasta ada kabinadang ta. Kan amuta nga ada mangisaksakit kadata. Nanang, anya nga tano pag-enrollan ta ni Henry inton pa nagsasarek. Total, agturpusak tumatan. Di ison ti sumublat a pagadalan tayo. Total, talaga aday ta ti tartari gagayan na. Iso ang nagtrabaho iti pwesto. Sa bagay, napanunot ko matanday ta anak ko. Nabayag pa'y no ti urnong na ti pagadal na. Ta saan matadakkel unay ti maitangtangdan ko kenkwana. Kasaritak tulaengen. Asumrek iti pwesto iti bigat. Ken agiskwela iti malam. Wan nanang, total, jay manglukat iti pwesto kan agi-display kadag iti tagilako iti bigat ti na trabaho. Iso masapol nga da kadwayo. Ay, wan anak ko, bayam takasaritak to ni Henry. Paiso ka titim pagayo, auntie? Wan, Henry, anak ko. Agenroll kanton inton umay apa nagsasara. Tapno maituloy mo ti panagadal mo. Kasanon ti trabaho ko di pwesto, auntie? Ay, numabalin. Sumrak ka iti pagadalan iti malam. Ta iti bigat, kasapulan da ka iti pwesto. San abalay, tandamot ni Lina akadwak nga aglako no pumanaw kan iti malam. Sigurado kayo, auntie? Kabaulan nyo ko ni Manang Lina? Wan, anak ko, di ka agdanag. O sige, sana bali, auntie, tapaman amalpas ti klasik. Agdiretso ako ni Jichendaan, tapno ada kadwayong agisara iti pwesto. Di mayat ka nga rodan, itikas di nga schedule mo, Henry. Auntie, katagyaman na klaunay kada kayo. Hello, Tatang. Naimbag man ta nakaawag ka anak ko. Kumusta kayon kadaan time? Nasayat kami mo, Tatang. Da kayo ngay. Dagiti kakabsat ko. Ay awan pagtanagam anak ko. Tanasayat mo ti kasasaad mi ditaw. Tatang, aday padamag ko kada kayo. Iso ngay mawagak. Oh, anya day jay Henry. Aginrolak ka nun iti day ti apa nagsasarak ko na auntie. Agturbos nga minan ni Manang Feli. Katsyak ka mo ti sumublat na pagadalan da.
Ay nagsaya at ngay anak ko. Saan ka di aday damot at talaga ti tartar gagayam? Wan tatang, katagyaman na kada anti. Tamatong palon ti tartar gagaya ka makapagtuloy iti panagadal ko. Alakit saya atong ngarod anak ko. Nagsingsingpot ka dita at nakababayin ka daan time. Sobra-sobra dayta natulong da kada tayaw. Wan tatang, laglagi pagkakanayon dayta. Laawan ka anak ko, nakaturpos kan. Agyaman nak nanang, kat isagot ko kada kayo to'y diploma. Tano saan aga po iti sakripisyo yo, kan rigat yo anang paadal kanyak. Amano jak nakaturpos. Congrats manang. Ne, si kamot tanti sumublat nga agadal ading ko. Lalay nga ma, tapno saan na masayang ti panawan. Masapol ang makaturpos ka dagos. Ikarik manang, lalay nga to. Tapno saan na masayang tigastusin nyo para iti panagadal ko. Amok, ada saririt ka Henry. Kabaulam dayta. Basta anusam ti agtrabaho ije pwesto ken agadal. Amok asaan analaka ti agworking student ngem amok akabaulam dayta. Ikarigata kanti. Kat na kayo ko ni manang Feli ti kang runaan niya inspirasyon ko. Tano saan nagapu iti kinasingpot yung kanyak. Amangan no jakon makadala pulos. Basta di mo liplipatan tinagtaudam, anyaman ti maragpat mo. Kan kang runaan adawatam ti tulong ti namarswa, tapno tarabayan na ka iti inaldaw. Wen manang, laglagi pagdayta. Unay aragsak ni Henry, idi imbagami kan ni nanang, nga apaman ang makaturpusak, isumot ti sumublat apagadalan mi. Katkasta nga rod tinapasamak manang. Tumulong iti bigat iti pwesto, kat sumrek iti pagadalan iti malam. Kaasi ti Diyos, saan ang nagbaliw ni Henry. Nakita mi mo't akabailan na apaggidanan ti agadal kan agtrabaho. Aging gaan na adda anak matan itinatalgad at trabaho manang. Naglabas pa iti tawan, aging gaan na danon ti panagturpos ni Henry. Itatada katurpos kan anak ko. Anya ngay ti plano, Kaya't ko kumatagap na adagos iti trabaho, anti. Ado kano ti bakanti ta trabaho di Manila. Mabalin ko amay aplikar iti tinagadalak. Dukas ta, iti Manila ti kayat mo apagtrabahuan, Henry. Wan ko manti. At ado ngamin ti oportunidad ijay ngam dito yan tayo. Adakan ka dayta, kat maragsakan unay para kan ka anak ko. Agyaman na kanti. Ket pasensya kayon ta mapanawan kayon. Ngam di ka agdanag, kanayon kayon tong awagan mo na i-video call.
Tapno kasla dakmot lang iti sibay yu Ay da, maikawa aktulakit di anak ko. Mano atawan anak adenada ka. Ita, umadayukan. Ngam, maawatan ka. Amo ka pa nagsagada da ito'y para itinarimrimat to amasak bayam. Katgapo da iti ado atulong yu kanya kanti. Isang agyaman ak unay. Patpat gun kayo unay ka ni manang ko, Feli. Nanang, nagsarita kami gayam iti telepono ko ni ading ko nga Henry. Di kay kanog danag, tanasaya ati kasasaad na iti ayan na ita. Ay, agyam anak iti Diyos. Medyo nabayag nga minan asaan nga imawawag kanyak. Iso medyo madanagan akbut Siyak timawag kan kwa na nanang. Takunayo mo't anabayag asaan na kayo nga inawagan. Makumikom kano iti trabaho na. Kan adda na ibagana kanyak nga adda kanon kaayan-ayat na. Kat kasla kayat da kanon ti agkalaysa. Anya, agkalaysadan. Day, apa ingay. Kat di na pa impasyar dito'y. Tapno maam-am mo tayo kumamat. Imbagak day taken kwa na nanang. Adda kanon trabaho ti kaayan-ayat na. Iso asaan akas ka rin na makapanaw. Kasta ka day. Ay, sapay ko mga rud taa nasaya at mutakas kan kwa na day taakayan ayat na. Sapay ko mananang. Manang, imayak taada kayat kung ay padamag kan ka. Anya ka di day jay, ading ko. Nagkasarmot gaya mo da Henry kanti kaayan ayat na. Anya, day, apay ngay adi naman laing bagbagamot ton. Isumot lagaya manabayagan asaan nga imawag. Ay, di naman laing kabkabilangan mo ti tao. Oray to pa'y da kami manang. Inyawag na laang ngayon kalpasan ti kasarda. Nasakit tinakam po iti kasta nga inaramid na. Maamok, nasaksakit tinakam mo. Gapo iti dahito ang napasamak manang. Nakalipat mo to na namin pinsan ni Henry. Manipod na pa nagtrabaho iti Manila. Simmabalin ti ugali na. Di na pa yan malagip na tao. Manang, siya kaon ti dumawdawat iti dispensar gapo iti inaramid ni Henry. Diyak mo't impagarup ang maaramid na ti kastaw Nangruna kada kayo at imulong kan kuana tapno madanon na ti sadino man nga ayan na ita. Ala, bayamon. Sapay ko mata makaamiris tumutlaang. Oray malagip na tayo kumamot nga umay iliwan. Hello, Manang Feli. Hello, ading ko. Naimbagta sinong batam di awag ko. Nabayag akong kontakan ka. Di ka mo't sumungsungbat. Adapay dyan na minsan nga inawagan ka. Ngam ni bakit mo ti simong bat. Ada ka nor aramidam. Imbilin ko mo't nga awagan nak. Di ka mo't imawawag. Awan mo timbaga na kanya kay mawag ka, Manang. Amang ano nalipatan na. Amang ano ipagarup na nga da masapul ko iso nga imawagak.
anak nga umawag no saan nga imbaga ni nanang. Madanagan nga min. Apay anapayag ka no adi mo inawagan. Kun medyo agap-apos. Taimbaga ni tatang mo ang nagkasar kagaya man. Ngam di mo man lang bagbagamot kada kami. Pasensya kain manang. Agap-apura ngamin ni papang na. Tag subli ni Dia abroad. Iso na iset adagos ti kasarmay. Kasta ka di. Sana ba ni? At least, ada may bagak ka ni nanang, anasaya at matgayam ti kasasaad mo dita. Di kayagda nagmanang, ikarit ka pa aman na makapanaw ni papang na. Awisak ta asawa ka mapan kami dita, tapno mamaamuyo mayt. Sige, namnamaan mi day taading ko. Sapay ko ma, tamatungpal mo. Uwan manang, ibagam ka ni ante, taagawit kami to dita, ita asawak. Mano imbaga jay ade nga umay da dito'y iti asawa na. Isumati ko nanang. Imposible mo ta di pa'y nakapanaw ti katugangan na lalaki. Isungarod ka no anaya pura ti kasarda. Gaputa agsubliman ng di katugangan na iti abroad. Apay ngay nga road nga awan da pa'y laang. Amang ano da pa'y pakakumikumanda. Wano saan da makalive iti trabaho da nanang. Di ko namkit day. Talaga ang nakalipat ang adim. Namin pinsan at tinalikodan ng tinaggapuan na. Nanipod ng asawa. Nanang, mga no dapat patagan kuan adagiti nakaikamangan nangam na tayo. Ay, nagsakit lapan unutan. Ajay imbilang ko apudpud no nga anak ko. Kat nakalipat beton. Di nakpay malagim ako mustaan no anyan ti kasasaad ko. Saan man aday ta ti pampanunutan nyo? Ang mga no anya ti mapasamak kada kayo. Urayan tayo nanang. O may tumatlaang dito ni Henry. Ay, sapay kuma. Tainton makalagip. Kat adda akpay laabiag. Tilay bagbagayo mo't nanang. At idog pa'y tibiyagyo. Bakit ako, anak ko? Saan tayo nga amo no aginggat kaano pa'y asibibiyagak? Basta ibagam tulaangan iti adem nga ipatpatag ko unay-unay. Kandi na kumabaybayan ti magina. Kandi nalipatan ti kumararagi ti Diyos. Tapno tarabayan na iti agnanayon. Aging gaita, tikari ni Henry, kat nagtalinaad akari manang Emmy. Saan pa'y nagaw-awid dito'y lugar mi, tapno umay kumamot umiliw kan ni nanang, kastamat itipudpud no a pamilyana. Aging gaita, jak mapanunot no apay akala at nagbaliw ni Henry, manipod ng asawa. Maasyanak unay kaninanang, tainal daw asapulon na ni Henry, nang runa ita amang rugin nga agkapsot, gapo iti kinabakat na. Kasla marikrik nak ti saam, marikrik na ni nanang,
Gaputa imbilang nakat nga rod, apudpudno nga anak na ni Henry. No kaano ang makalagip ni Henry, dayta tijak amo manang. Kat sapay kuma, tasaan tupay analadaw ti amin. Tilaangan mang palpalagan itiriknak, kat ti madamdamag ko anasaya at kanon ti kasasaad na itibiyag. Gapo tanagunod nan ti tartarigagayan na anasaliwanwan a panagbiag. Kat gapo amin dayta iti sakripisyo ken tulong nga impaay ti inak ken kuana. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Feli. Feli, pagayam ko. Kasla marikrik nakmat ti saem, amarikrik na itaninanang mo. Nasakita talaga a panunutan at iimbilang mo a kapamilyam, kat namin pinsan na kaanalipatan, wano tinalikodan. Ikarkararag ko asapay kuma, ta ipaayan pa'y ti Diyos ti atidog a panagbiag ti inam, barang mauray na pa'y a makaamiris ti imbilang na nga anak, ken imbilang mumeten a kabsat. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag.